toka dhika dâtengnga, asapora ngoca' kasta, dhu cè' ghâmpangnga. Jherrâ narèma, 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 narèma dhika dâlem atè arassa jherrâ. Teppa' ka sè lètèr sapidato rè. India iku. Husi husna bihoga. Lanjut. Ngoca' lanjut kè rè polè. Ghi' bâlina polè ngoca' kè polè ka engko'. Ghulâ. Memasuki acara yang ketujuh, yaitu ceramah agama yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Kiai Haji Khalil Yasin, M.Pd.I., yang sengaja didatangkan langsung dari kota zikir dan salawat Bangkalan. Waktu dan tempat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Shadaqallahul azim. Ghuru bhâdhân kaulâ, jhughân ghuru padâ ajunan, sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Amsur, selaku pengasuh Yayasan Nurul Ibadah. Bân ta' kalèp ajunan Kiai Haji Sanusi, ajunan Kiai Haji Abdul Wahid, Kiai Haji Matlub Aziz, Kiai Haji Naufal, bân sadhâjâ kiai, sadhâjâ ghuru, ta' langkong, ta' bisa nyebbhut satu per satu karna katerbatasan pangaonèng bhâdhân kaulâ. Bân ta' kalèp hadir di tengah-tengah kita Bapak Sutikno selaku pemangku Dhisa Aèng Dâkè beserta seluruh jajaran tokoh masyarakat, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel yang hadir, bân sadhâjâ wali santri, wali santriwan, ibu-ibu muslimat yang hadir, sampè' kè'-lakè'na ta' nemmo kennengngan. Memang janda selalu di depan. Nah, yâ ghi' kan bâdâ jandana rèya. Ghulâ mon ka sè andi' lakè lo' tertarik ghulâ, Bu. Kèng mon bâdâ jhândhâ sè bâk ngodâ arembhughân marèn. Bânnya'. Bân sadhâjâ sè hadir tanpa terkecuali. Sè partama, ngèrèng awwali parpangghiyân mangkèn kalabân sokkor dâ' Allah, bitalaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Sa'at mangkèn kaulâ bân ajunan ètakdir alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat, bi' Allah ghi' èparèngè omor. Mangkèn nèka taon anyar, maso' ka 1445, sampèyan ghi' odi', berarti sampèyan bulân bâri' ta' matè. Karna mon sampèyan matè bulân bâri', mangkèn ta' mungkin hadir. Ta' sadhâjâ ollè kasempadhân nga' sampèyan nèka. Bâdâ sè bulân bâri' tinggal omor, bâdâ 2 bulân kapongkor tinggal omor. Sampèyan maso' ka taon anyar, mandhâr èpadâpa'a ka taon 46. 1446 sè bhâkal dâteng. Mandhâr ghi' lanjhângnga omor, mandhâr ghi' samporna'a ibadah, mandhâr ghi' èparèngana samporna'a tobhât. Mandhâr ghi' parèngana na' poto solihin solihat, bân mandhâr sadhâjâ èpadhâddhi orèng sè ahli alako to'at. Amin. Mangkana, ri'-bâri'eng tangghâl 10 Muharram, Jum'at bâri' nè. Jum'at sè adâ'ân tangghâl 10 bâri'. Nèka kan kaulâ bân sampèyan ca'èpon ulama, salah satunya As-Sayyid Abu Bakar Syatha dalam kitab I'anatut Thalibin, orèng mon maso' tangghâl 10 Muharram, èpakon mandi rajâ, èpakon adus sonnat. Orèng sè mandi è tangghâl 10, nèka salama sataon bi' Allah ta' èpasakè'. Lo' sakè', lo' sakè', ro-moro ètemmo matè dhiyâ. Pun. Maksod, ta' lebur èko. Sanèka, Bu, sanèka. Omor nèka, Bu, omor sampèyan ompama ètakdir bi' Allah matè 2 bulân aghi', maka nèka ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Ta' bisa maju, ta' bisa nyorot, 2 bulân aghi' matè. Èngghi? La matè nèka bâdâ sabâbbhâ, sakè' ghâllu biyasana. Tapè ta' kodhu, Bu. Lo' kodhu sakè'. La orèng sè mandi è bulân Muharram nèka bi' Allah ta' èberri' sakè' sara, Bu. Ta' èberri' sakè' sanèka la. Yâ, sakè' matè, ta' sakè' matè. Ghu tango ta' sakè'a, Bu. Èngghi, kan? Dhâddhi, orèng sè mandi è tangghâl 10 Muharram èkawaris ta' sakè', langsung matè dhiyâ. Wah, sampèyan, yâ. Lè tèmbhâng sampèyan sakè' ghâllu, tango ta' sakè'a langsung matè. Hat-sehat, sè penting alako ibadah, lo' pa-apa, Bu. Bâjâ matè kaulâ bân sampèyan. Bâdâ orèng bisa nyèmpang dhi matè. Jhâ' sakènga matè nèka bâdâ orèng sè ta' matè, sè palèng pantes ta' matè nèka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sèdhâ, Siti Fatimah sèdhâ. Siti Fatimah nèka rèng binè' samporna, Bu. Mangkèn bâdâ rèng binè' samporna. Adâ' sè bâdâ rèng binè' sèmok. Mon ta' èberri' pèssè ngamok. Siti Fatimah rèng binè' samporna, tidak pernah datang bulan, tidak pernah mengalami masa menstruase, ta' toman haid. Sèra Siti Fatimah? Rèng binè' samporna nèka coma empa', aèng dâkè' adâ' sè samporna, è Bhângkalan padâ. Adâ' sè samporna. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Kamula minar rijali katsir, wa lam yakmul minan nisa illa arba'." Orèng lakè' samporna nèka bânnya', karna Nabbhi bân Rasul nèka rèng lakè' samporna. Nabbhi bân Rasul nèka bânnya', tapè "wa lam yakmul minan nisa illa arba'." Orèng binè' samporna coma empa'. Kènga'è, sè empa' nèka rèng binè' samporna, sè laèn empa' nèka adâ' sè samporna. Dhâddhi mon rèng aèng dâkè' ampo kalèro, wajar, kor jhâ' lè-nolè. Bâ' èngghi, Bu? Sala, wajar ta' samporna ghulâ bân sampèyan. Sè empa' nèka, lo' toman sala. Sèra'an sè empa', sè partama, Maryam binta Imran. Lo' toman sala, lo' toman kalèro nèka. Lo' toman amaksiat ka Allah. Bâdâ è paimaman masjid, ta' toman kalowar, ta' toman nèngalè rèng lakè', ta' toman tapangghi bân rèng lakè', lo' toman seddhing bi' orèng lakè'. Allah makon malaèkat, "Sarèpo tabu'ung Siti Maryam," èsarèpo bi' malaèkat. Halim. Hamil, Bu. Tapè mon hamil kan bâdâ lakèna, nèka tadâ' lakèna, halim. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء. إذا أراد شيئا أن يقول له كن. Nah, kan apal kabbhi mon konco sampèyan. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. Pangèran, loh, saya kok hamil, tidak pernah disentuh laki-laki. Kata malaikat, قال كذلك الله يخلق ما يشاء. Mon Allah sè akarep, ta' osa èseddhing. Mon Allah akarep, makè ta' toman apolong bân rèng lakè', bisa ngandung, bisa andi'. Nabi Adam itu dibuat dari cellut. Tana, Bu. Nabi Adam nèka èghâbây dari tanah. Dari tanah mana? Macam-macam tanahnya. Mangkana ca'èpon ahli tafsir, tana sè èghâbây Nabi Adam nèka cem-macem. Bâdâ sè èkala' dâri aèng dâkè, bâdâ sè èkala' dâri Bhângkalan, bâdâ sè èkala' dâri Gili Genting. Mangkana èpabâli ka tempatta bâng-sèbâng. Sèra sè èkala' dâri aèng dâkè, matèna ghu'-lagghu' matè è aèng dâkè. Kan bâdâ rèng aèng dâkè matè è Mekka, kan? Èngalla'aghi dâri tana Mekka, ro, Bu. Mangkana sampèyan pola mè' tanè è Bhângkalan, mayu noro' engko' sè janda jiyâ. Wah. Dimatikan, dikembalikan, dibuat dari tanah yang tanahnya bermacam-macam. Kata Allah, "إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا." Manusia diciptakan dari manusia yang satu namanya Adam. Adam nèka kadhibi' èberri' bhâreng Ibu Hawa. Ulama tafsir adhâbu, mangkana Nabi Adam èawwali anganga, ahèrra akèkep Adam, nunju'aghi rèng lakè' ta' patè lebur ngoca'. La perempuan, Hawa, marocong pas anganga. Lah nèka ca'èpon ahli tafsir, lho. Bânnè ca'na ghulâ. Mangkana rèng binè' bâk leburrâ kandhâ. Èngghi, kan? Tapè ontong sampèyan leburrâ kandhâ, mangkana mon muslimaten lo' toman ngèddhâ. È dimma bâdâ rèng ngèddhâ sampèyan kandhâ? Mon kè'-lakè' ro, Bu, abu, sè apidato abit. Ngèddhâ budi deh. Mon nè'-binè' enjâ', jâ. Kakè tokang, Lè', sè bunda. Iyâ, iyâ, bâri' engko' to. Abu ta' ambu sakalè. Marè ègosipin orèng, marè kabbhi sè ègosipin kodhungnga. Arè, Lè', ko' tang kodhung bâri' samellè, Lè'. Ko' mellè online bârna dâ' adâ' cocok, pandhâteng haram pa ta' cocok. Cuman jhâ' karè majhâr bi' ko' paghunè kala', bi' ko' èkabâlâ ko' tokang jhâ' èro jhâ' cèng-cèng ghellâ' ta' patè cocok. Tang bârna kolè' kan dâ' samellè attas ta' patè dâ'. Ma' bisa akopa' jhâ' kakè sè èkoca' rè. Mon la nga' dhiyâ, pas apai-keppai bâdâ sè èbukka' kodhung apa? Paddhâng kalong apa ngoca', "Mitasi." Dina makè mitasi torot, Bu. Kor lè'èrra dhibi' sè èangghuy. Jhâ' ampo aghâ'-jâghâ'ân dhunnyana orèng. Èngghi, kan? Jhâ' aghâ'-jâghâ'ân dhunnyana orèng. Apa jâ, Lè', ollèna mekkar, ko'? Dina ollèna mekkar, ollèna sekkar la apaca'eng. Iyâ, ma' ta' tao jhâ' è roma bâdâ-bâdâ mekkar kèya, Bu. Jhâ' ghulâ lambâ' marè aotang ka mekkar kèya. Marè aotang ka mekkar ghulâ, Bu. Sè èkakana ta' andi'. Bu, ghulâ lambâ' nèka orèng malarat, Bu. Rèng cè' malarat. Jhâ' ghulâ ana'na rèng tanè, Bu. Ana'na rèng tanè. Ghulâ nèka taon 2015, abinè dâ'-adâ'âng. Nèka mellè bherrâs bân arè. Mè' mellè bân arè, sè mellèya sasak ta' mampu. Mellè ghân sakilo. Mangkèn ta' ghin mellè bherrâs, Bu. Ghellâ' kaonjhângan è Kadur èghibâi. Mangkèn kaonjhângan è kanto èghibâi. Pola, iyâ, masa enjâ'. Marè dâri kanto, ngallè dhâggi' malem ghulâ ka Rosbâjâ Bhângkalan, ghibâi polè. Dâri Rosbâjâ, ngallè ka ghulâ ka Sapolo Kèdhi', ghibâi polè. Mon ghân sakiloan, ollè 4 kilo, Bu'. Èkakan saarè, ta' èabi'. Mè' ta' èabi', lagghu' pagi berangkat polè ghulâ. Ta' ngakan è roma. Bân arè berangkat ghi' lagghu molè kol 2 malem, ghi' lagghu berangkat molè kol 2 malem. Mala bâri' nèka ghulâ dâri Jhâbâ 3 arè 3 malem, ghulâ mèkkèr, "Ya Allah, mon pas ta' buwâng-buwâng tang ana' sè andi' alè' bilâ, ya Allah." Ghibâ lèng-ngalèng, apaan sè ghibâ lèng? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tinggal ghulâ bân sampèyan, ta' osa jhughân ding orèng, ta' ènggi? Karna manossa nèka ètangghung bi' Allah, Bu'. Sè soghi èpasoghi Ghustè. Sè malarat èpamalarat Ghustè Allah. Sèttong èkambhuli'i, napa sè èkaruwet? Sè soghi mandhâr lambâ'â. Sè malarat mandhâr sabbhârâ. Kamma ghâllu maso' sowarghâ, ghâlluwân sè malarat. Sè soghi maso' sowarghâ, sè malarat maso' sowarghâ. Nabbhi Sulaiman bân nabbhi sè laèn kacèk satengnga arè. "Wa yauman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Saarè è akhèrat padâ bân 1000 taon. Nabbhi Sulaiman bân nabbhi sè laèn kacèk 500 taon. Padâ maso' sowarghâ, kèng Nabbhi Sulaiman maso' sowarghâ palèng modi. Anapa? Dhunnyana èbitong ghâllu. Mon sè mèskèn, apa sè èbitong jhâ' ta' andi' pa-apa. Kodhung, den ngènjhâm. Umpama, tapè enjâ' mon dinna', wuh. Ah, kredit. Alhamdulillah. Tangki bi mangkèn jhâ' rèngan lè, mon lè la ghâmpang, ta' osa entar ka toko, mangkèn nèka èkèrèm èterraghi, tangki, Bu. Ènggi, dhâddhi sampèyan nèka kodhungnga jhân bânnya', kèng lakèna jhân kèpa' jhuwa. Bi' sè majâri kredit enna'. Apa kan ènggi? Tèngghu rèng binè', mon la ngupload status, roh. "Mudah-mudahan suamiku rizkinya lancar, banyak dimudahkan oleh Allah." Ajâ la aotang polè, mon dâ' iyâ, Bu. Ajâ ciri-ciri, mon rèng binè' adu'aaghi lakèna bânnya' pèssèna, kèng sè binè' la aotang polè. Marè kodhung aotang panci. Marè panci aotang bâjân. Jhuwa, Bu, kemma bâdâ sè lempo è attas, jhuwa, Bu. Jhâ' pa'-kèpa', jhuwa. Allah, karè kolè' bân tolangnga bâriyâ. Laèn sè ègheddhâk, laèn sè èpamajâr kredit enna. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè, kodhu serrèng along-polong sanèka, insyaallah èpaghâmpang rejhekkèna. Ada satu sahabat tanya kepada Rasul, "Ya Rasulullah, akhbirni an fadhailil a'mal." Kanjeng Nabi, ajhâri kaulâ dhâri kalakowan sè palèng bhâghus, kalakowan sè palèng molja. Kanjeng Nabi, bâh, dhâbu sanèka, "Sil man qata'ak." Mon terro bhâghussa kakè, sil, sambhung. Man qata'ak, orèng sè megghâ' ka kakè. Andi' bhâlâ, maèlang, andi' sapopo, lo' toman entar, entarè. Nèka sè èkoca' silaturahim. Mon andi' sapopo entar tho' bi' sampèyan èentarè, nèka sampèyan bânnè hebat, jhâ' kèng males tèngka. Mon tatangghâ, bhâlâ, tarètan, maèlang bi' sampèyan èentarè, berarti sampèyan kèng bhâghus. Jelas? Tor kadhâng bhâlâ maèlang nèka bânnè kèng majâu. Kaulâ bân sampèyan ta' entar ka bhâlâ, tor kadhâng bânnè kèng aobâ, kèng polana bhâlâna soghi, abâ' malarat sè entara todus. Èngghi, kan? Bânnè kèng aobâ, sapora, Lè', ko' bânnè kèng aobâ. Kèng bi' tatangghâ jhâ' nyangghu aotangnga pèssè mon tar kon kakè. Polana ca'na rèng aèng dhâkè rèya, mon karak soro ghuring, mon kopi soro toto, mon malarat tadâ' ajhelling, kèng mon soghi kabbhi ngako. Cocokkè. Cocokkè dâ' remma, Bu. Binèn sapa rè, Ka'? Cocokkè, cocokkè, ko'. Cocokkè. Allah. Cocokkè. Allah, sapora, ya Allah. Aghâr molèya ko', Bu. Ghâr entara ka cocokkè aja. Dhâddhi, mon sampèyan soghi, pas bâdâ bhâlâna sè malarat ta' toman entar, jhâ' artè'è jhubâ', sè entar tako' kèng ta' nyaman, tako' nyengghu kèng ngrep-ngarep. Maka sampèyan sè soghi ya kodhu ngartè. Sanèka lho. Paham? Mon èpasoghi, jhâ' pasombong. Anapa? Patoro'an. Sampèyan lambâ' lahir abhângkang. Bâdâ sè rembi' akatho'an. Nyai, polana nyai, polana kèyaè, pas lahir ajubâ'ân dâ' iyâ. Adâ' abhângkang. Padâ kabbhi. Ta' sè kèyaè, ta' sè habib, ta' sè ustad lahir abhângkang. Èngghi. Bukankah dulu dilahirkan telanjang tanpa sehelai benang? Kan nèko, wah, èngghi. Kabbhi manossa nèka adâ' sè akalambhiyân, hadirin. Abhângkang kabbhi, mangkèn bi' Allah èberri' kodhung, èberri' kalambhi, èberri' lakè, èberri' ana', èberri' sabâ, èberri' roma, èberri' sapèda. Terro kadhâng nè'mat sè bâdâ ta' èkarèna, nè'mat sè ghi' tadâ' rowa tèghâ ta' ngèdhâ tèdung. Iyâ, mon andi' sapèda mèkkèr ka sè andi' mobil, ruwet sampèyan. Sè andi' sapèda jhâ' ajhâlâng ka sè andi' mobil. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Unzur ila man huwa asfala minkum, wa la tanzuru ila man huwa fauqakum, li'annahu alla tazdaru ni'matallahi alaikum." Jhâ' entar ajhâlâng ka sè è attas, ma'lè sampèyan ta' ruwet. Jhâlâng ka sè è bâbâ, ma'lè sampèyan asokkor. Sampèyan sè andi' sapèda motor, jhâ' ajhâlâng ka sè andi' mobil, ma'lè sampèyan nèka asokkor. Jhâlâng tatangghâna sè coma kowat mellè sapèda pancal. Sè andi' sapèda pancal, alhamdulillah, tinggal Pangèran makè sapèda pancal, tèmbhâng è madâjâ ta' kowat mellè karo adhârât. Ca'na sè adhârât, "Alhamdulillah, ghulâ bisa adhârât, Pangèran, è matèmor rèmpong." Ca'na sè rèmpong, "Alhamdulillah, tinggal makè rèmpong, kor odi' Pangèran bisa adzikir, bisa ngajhi, bisa abhâjâng, bisa sodako, makè rèmpong ghi' bisa ibadah, tèmbhâng jhâ' lao' matè." Ca'na sè matè, "Alhamdulillah, yâ lo' matè mon ghi' alhamdulillah, yâ." Jadi, kalau kita itu bersyukur, insyaallah sè bâdâ nèka bhâkal èghârâssa nyaman, sè bâdâ bhâkal èkabhunga. Orang bahagia itu bukan karena memiliki semua apa yang diinginkan, tapi mensyukuri apa yang dia miliki, itulah kebahagiaan yang sejati. Syukurin, ako jhâ' èberri' bi' Pangèran. Mangkana bi' Kanjeng Nabi, mon bâdâ rèng sakè' èro entar, anapa? Orèng nèka mon nyandhâ' rèng sakè' makè ta' dhi'-andi' pan molè sampèyan aromasa jhâ' sampèyan nèka lebbi dâri orèng. Sampèyan malarat, sampèyan mèskèn, nyandhâ' tatangghâ sè matèya, pan molè, "Alhamdulillah, dinah makè ta' dhi'-andi' kor bhâdhân sehat," kan nèko, wah. Èngghi, kan? Abâ' malarat, abâ' mèskèn, entar ka tatangghâ, soghi tatangghâ. Kèng sakè', ghu ta' sè malarat sè asokkor, "Alhamdulillah. Dinah makè malarat kana' èko." Èngghi, kan? Soghi bânnya' pèssèna, andi' pabrik, andi' hotel, andi' gudang, andi' saham. Komplikasi, ko' sapè lo' bisa. Darah tinggi. Ko' ajâm ta' èbâghi, tel-ghâtel. Bherri' ètè lo' endâ', kencing paka'. Bherri' kacang ta' bisa, asam urat. Sè ma'-lemma' ta' èbâghi, kolesterol. Sè malarat, adâ' karèn pa-apa. Ko' ajâm, ètel-potel. Ko' sapè, èwel-suwel. Èbherri' kacang, èpabâli kolè'èng. Pangajiyân bâdâ muslimatèn, pas èberri'in teh pucuk nga' nèka, èberri'in Fanta, èberri'in Sprite. Mon ta' èènom bânnè kèng kencing manis, kèng enga' ka kompoy sè lo' entar è roma. Ghi' terro èghibâ'â molè. Sakèng dâri sampornana sampèyan. Korang napa? Mangkana ghulâ bân ajunan bi' Kanjeng Nabi, "Sil man qata'ak." Sambung orèng sè mapeggâ'. Karna mon nyambung, karna orèng sè nyambung bhâlâ, duwâ', èpalanjhâng omor, èpaghâmpang rejhekkè. "Man arada an yuwassa'a lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atsarihi falyasil rahimah." Orèng nèka mon ahli silaturrahim, along-polong, èpaghâmpang rejhekkèna. Conto, sampèyan mangkèn èberri'i berkat, yâ, Bu? Arapa mè' èghâbâyaghi berkat sareng kèyaè? Polana bânnya', mon kadhibi' billahi ta' kèra èberri'. Karna ada silaturrahim, èkaparlo èghâbâyaghi. Arapa mè' bâdâ terop, Pa'? Polana bâdâ silaturrahim. Mon entar kadhibi', jhâ' ngarep terop. Ghulâ mangkèn nèka. Oh iyâ, terop kèya nè. Kèng nèka permanen, Bu', nèka taon dâteng èyangghuy polè nèka. Nèka majâr sakalèyan marè, ghi' larangan dhi' sampèyan majâr bân taon. Dhâddhi orèng nè mon ghellem along-polong bi' Allah èpaghâmpang rejhekkè, mon kadhibi' mon ta' along-polong ta' kèra. Bhender kan? Mangkana mon terro ghâmpang rejhekkè, along-polong, jhâ' neng kadhibi'. Pè'-nalpè'. Nomer dua, èkalanjhâng omor. Masa' rèng along-polong kalanjhâng omor? Ca'èpon ghellâ' mon la omorra korang 2 taon ta' bisa nambâ, ta' bisa nyorot. Sè èkoca' lanjhâng omor ka'dinto omorra barokah. Pagghun omorra korang 2 taon, kèng essèna pas dhâddhi kalakowan bhâghus. Karna orèng mon along-polong nèka ta' kèra alako jhubâ'. Nè, mon along-polong, nè. Masa' orèng mon along-polong pas bâdâ bângal alako jhubâ' è kanto? Ta' kèra bângal. Mon alako bhâghus, bângal, kan? Sampèyan pas bângal atahlil, sampèyan pas ghellâ' ngèdingngaghi pembacaan Al-Qur'an. Mon kadhibi' bisa saja ngèddhâ. Bâdâ orèng è attas ngajhi, "Allah, Allah," èko. Padahal kèng jhukemmi è jâ-kajâ. Bi' sè dhu-budhi nyangghu khoso', nyèmpang tako' ta' nemmo kennengngan polè. Kalabân along-polong dhâddhi barokah omorra. Karna orèng mon along-polong ta' kèra alako ma'siyat. Orèng sè alako ma'siyat nèka mon bi'-dhibi'ân, adâ' rèng alako ma'siyat areng-sareng. Mangkana, "Shil man qata'ak," sambung bhâlâ. Orèng sè nyambung bhâlâ èkaghâmpang rejhekkè. Sè nomer duwâ', orèng nyambung bhâlâ èkalanjhâng omor. Sè nomer tello', "Wa'ti man haramak," parèngè orèng sè cerrè' ka sampèyan. Mon orèng lambâ' bi' sampèyan èberri' kèya, lo' hebat, jhâ' sampèyan kèng males. Kèng mon orèng cerrè' bi' sampèyan pagghun èberri', berarti atèna sampèyan kèng bhâghus ongghu. Èngghi, Bu? Mon orèng cerrè', engko' cerrè', bu lambâ', Bu. Kèng mon orèng cerrè', engko' pagghun lambâ', mon ta' kèng atèna bersè, ta' kèra. Lambâ' osom pan-pasa'an tangghâl 21, nyambelli ajâm èkèrèm tatangghâ. Mangkèn, ambu, ètanya'aghi, "Ta' ngèrèm ka Matemor, Lè'?" "Jherrâ ko' mon ka Matemor ta' ngèrèma kèya." "Arapa, Lè'?" "Pasa'an bâri' ngèrèm ta' èbâles." Ma' ta' onèng jhâ' è roma ambu kèya sè ngèrèm, Bu. Bu padâ èko. Binèn sapa rè, Ka'? Arè bahaya, arè teppa' nèddhâ engko' rè. Ghellâ' engko' èkabâlâ cocokè. Sè tèngko' èkabâlâ padâ. Padâ, Bu, makè èbângalan, Bu. Mon orèng cerrè', jhung cerrè'an. Padahal bi' Kanjeng Nabi, "Wa'ti man haramak," berri' orèng sè cerrè'. Nèka orèng sè pèlak, orèng sè hebat. Mon orèng aberri' bi' sampèyan èberri', ta' pèlak, jhâ' sampèyan kèng todus mon ta' males. Kèng mon orèng cerrè' pas pagghun lambâ' nèka akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kèng mon orèng cerrè' jhung cerrè'an makè sanèka emmè padâ. Iyâ padâ. Iyâ ta' iyâ jhâ' lakar padâ. Pas ngaku enjâ' dhiyâ jhâ' lakar padâ. Mon bâdâ orèng mènta pas ta' èberri', billahi mandhâr engko' andi' adhibi'. Ghi kan? Jhung cerrè'anna padahal sè èajhâri bi' Kanjeng Nabi parèngè orèng sè cerrè'. Sè nomer tello', Oh iyâ, kol 3. Korang. Sè kemma sè ngoca' korang, jiyâ? Mayu, Lè'. Engkabbhi. Yang nomor tiga, kata Rasul, "Wa'fi amman dhalamak." Sapora orèng sè la nyala ka sampèyan. Jhâ' pas sampè' mènta sapora orèng, sapora kaadâ'. Dinah tang tarètan makè nyakè'è ka engko' èsapora bi' engko', jhâ' rèngan manossa biyasa sala. Iyâ makè engko' ampo sala ka orèng. Dinah tang tarètan ikhlas ko', mè' pola engko' abhâjâng ta' ètarèma, mè' pola nyapora orèng rèya ètarèma. Kan saè ta' ènggi, Bu? Ka atè lega, ta' kèra pèkkèran, ta' andi' parasaan bâji'. Tor kadhâng mon è Bhângkalan, la mènta sapora, ghi' lo' èsapora. La mènta sapora, ghi' lo' paghi' anyanyi bhâreng. Marè maloka dhika dâtengnga, asapora ngoca' kasta, dhu cè' ghâmpangnga. Jherrâ narèma, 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 narèma dhika dâlem atè arassa jherrâ. Teppa' ka sè lètèr sapidato rè. India èko. Husi husna bihoga. Lanjut. Ngoca' lanjut kè rèya polè. Ghi' bâlina polè ngoca' kè polè ka engko'. Ghulâ serrèng acarèta, ghulâ serrèng acarèta. Ghuru ghulâ èkoca' kè nèka ta' endâ'. Dhâddhi ghulâ kèng noro' ghuru ghulâ. Ghuru ghulâ ajhâlânan lambâ', ajhâlânan bâdâ bhârengnga, tageppok bân orèng, pas ètanya'aghi, "Ka' kamma'a ma' kè?" Ghuru ghulâ pas nyambit, "Entara ka dhâjâ'ânna, Li'," èko. Lho. Lho, ghuru ghulâ. Ustad, yâ, lho. Nè jhâ' rèng ghulâ ustad, yâ. Bân jhâ' bâ ghuru ghulâ, ghulâ kèng acarèta ghuru ghulâ. Ghuru ghulâ nèka dhimèn, ghi' ta' osom sepèda, ghi' osom jhârân. Ajhâlân malampa, malampa attas jhârân, pas tageppok bân orèng pas ètanya'aghi, "Ka' kamma ma' kè?" "Entara ka dhâjâ'ânna, Li'," èko. Ta' onèng ghi' kèng la sanèka carètana. Lo' tao kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Perhatikan, mangkèn nèka acara Haflatul Imtihan dan Khotmil Quran. Ghellâ' ada yang mengaji Al-Quran nèka ka'dinto, ngghi. Al-Quran itu kalamullah. Quran nèka dhâbuna Allah. Kalau ada yang menyatakan Quran itu kalamun Nabi, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, pernyataan ini sudah salah dan keliru. Dhâddhi Quran nèka dhâbuna Ghustè. Yang nomor dua, Al-Quran itu al-muta'abbad bitilawatihi. Kalabân èbâca saos ka'dinto ampon ollè ghânjhârân. Ngartè ta' ngartè, Quran nèka èbâca ollè ghânjhârân. Mangkana ghulâ bân sampèyan, tao artèna ta' tao artèna, tao maksoddhâ lo' tao maksoddhâ, usahakan ngajhi. Napa-napa polè ghulâ bân sampèyan ngajhi, kèng mèrengngaghi, nèka ollè rahmat dhâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, sebelum adzan, è masjid biyasana pastè èsettèl Quran kaadâ', ènggi? وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Anapa mè' èpettè'è Qur'an? Ghulâ bân ajunan salala ta' ngajhi dhibi', ma'lè bisa mèrengngaghi Al-Qur'an. Karna Qur'an nèka mon èsettèl, Qur'an nèka pas èbâca, èpèrengngaghi bi' kaulâ ajunan, kèng mèrengngaghi saos ampon ollè rahmat dhâri Ghustè. Ana-bâna polè ghellâ' dhâbuna Kèyaè Sambutan, pas ghulâ bân sampèyan matè, pas bi' ana'è maca'aghi Qur'an. Ghânjhârânna Qur'an sè èkèrèmmaghi ka orèng matè, adhâddhiyâghi orèng matè nèka salamet ghârâ-ghârâ ghânjhârânna Qur'an sè èbâca. Amin. Orèng matè nèka bâdâ duwâ', Bu'. Ka', dhigghâl ghulâ sè semma' kandhâ' ghânèka, Ka', ghi. Karna ghulâ mon sanèka pas naghin nganggâl, Ka'. Bapak Ibu hadirin naghin sanèka ghulâ, dhâddhi ghulâ bâk nondu'â bhâi. Dhâddhi ta' langkong, bânnè kèngèng palaèn, Ka', sapora, sapora, ta' langkong, ghi. Dhâddhi, Bapak Ibu hadirin, orèng matè nèka bâdâ duwâ'. Nabi Muhammad pernah duduk-duduk dengan para sahabat, akhirnya lewatlah jenazah. Marrat 'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam janazatun. Toman lèbât sèttong jenazah, èyaddhi'in Ghustè Kanjeng Nabi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Song-osong orèng matè, sè ngosong pangastètè. Song-osong orèng matè, èbhuntu' labun sè potè. Nabi Muhammad menjawab, apa kata Rasul? Mustarih wa mustarahun minhu. Orèng matè nèka bâdâ duwâ', bâdâ orèng matè nèka istirahat, bâdâ orèng sè odi' sè istirahat. Bâh. Sahabat ta' ngartè. Manil mustarih wa manil mustarahun minhu. Napa sè èmaksod orèng matè istirahat bân orèng odi' sè istirahat, ya Rasul? Orèng matè jiyâ bâdâ duwâ', bâdâ orèng matè sè matè istirahat. Sampèyan mangkèn mon ghi' odi' kan ruwet, nagina tana, nagin ra-kora, nagin bâ-kombâ, nagina sapowan, nagina rèngkessan, nagin mellè bherrâs, nagin ka pasar, nagin nyosowè ana'. Nangkèn nyosowè ana'. Yâ, ana' pagghun. Dhâddhi orèng ghi' odi' nèka ruwet bânnya' lako, ta' ènggi, Bu'? Mangkana lebbi-lebbi binè', rèng binè' nèka lakona ta' rè-marè. Bhender? Rèng binè' nèka lakona ta' bu-ambu sakalè. Molaè jhâghâna tèdung sampè' tèdung polè. Mangkana mon pas ghi' rèng lakè' akandhâ pas kandhâna ta' cocok, iyâ pas ngoca' ta' ambu sakalè. Arapa? Lesso. Bhender? Mon pas roko' èlang, pas sè binè' ghi' èsalla'aghi. Kan pas sampèyan pasanan, pas apidato kèya. Bhender? Roko' bi' kakè, Lè', ghellâ' bâdâ dinna', kèng kakè ngallè, mon bânnè kakè sapa polè jhâ' karo kakè dinna'. Nyambit. Enjâ' kakè, Ka', karèna arapa sampèyan angghuy otegghâ jhâ' rèng lakè' pas adâ' pèkkèranna. Tèngghu engko' mon ngèjhâm kodhu man ngèjhâm roko', jhâ' korang ngèjhâm korè ka dâpor. Karèna bânnè kèng ta' dâpor, bânnè bâdâ dâpor. Jhâ' Ka', tèngghu, Ka', tèngghu ra-kora kalakowan ghi' ta' marè dimma bâ-kombâ. Dimma sè ghi' anang pakèng roko' ghi' naghi engko', kèng ta' èkarèna. Pèkkèr dhibi' napa mon sar dhibi' kèng ta' mella' bi' ghina matana jiyâ. Rèng binè' bânnè kèng ta' rèpot, dimma mèkkèr apa, dimma mèkkèr bâlânjhâ'ân. È pasar satèya kèng ta' tao kakè, lambâ' jhâ' modâ kabbhi, satèya larang kabbhi gara-gara Jokowi moghâ bensin nola. 100.000 ta' ollè pa-apa, dimma jhukong anang ta' dhâ-padâ jhukong, sè dâ' ngodâ'ân jhukong, jhukong tello', sè towa'an jhukong pèndhâng. Wa' towan kadhibi' mon ta' jhukong ajâm ta' endâ', pa ta' èkarèna jhâ' karo kèng roko' panaghi engko' sè nyarè engko'. Abbhu. Èpamarè juz amma. Tapè nèka bânnè rèng binè' kanto. Ghi. Nèka sè bânnya', Bu', ka bârâ' lao' saronggi, ro. Hah? Oh, tèmor, ghi. Oh iyâ, tèmor, tèmor, kalèro, kalèro, tuh. Ka tèmor Pakandhângan, ro, Bu'. Aslina rèng binè' bânnya' kandhâ nèka bânnè kèng calèpèr. Bânnè, ta' ènggi, Bu'? Kèng cerewet. Bânnè kèng lesso, ta' ènggi, Bu'? Bânnya' lako sampèyan kan, ghi? Nangghing abhâjâng, nangghing apasa, nangghing atana'. Matè ibu-ibu aèng dâkè, mustarihun, ca'èpon Kanjeng Nabi. Ibu muslimat dan bapak-bapak muslim yang wafat itu istirahat min nasabid dunya, dari kata'nyamanan dhunnya. Dhunnya nèka essèna ta' nyaman, Bu. Adâ' sè nyaman è dhunnya nèka. Adâ' sè nyaman, bhender? Adâ', ca'èpon orèng Jhâbâ. Sawang sinawang, adâ' rèng nyaman. Ca'èpon orèng soghi, sè nyaman nga' ghulâ bân sampèyan. Ghulâ bân sampèyan nèka ta' wet-ruwet, ta' kèr-pèkkèran, ta' sibuk, ghi' lagghu mangkata lako, lem-malem molè, dâpa' ka roma nèngghu TV bân kalowarga, ngèdhâ è dâ'eng TV, Bu. Orèng sè soghi mangkat ghi' lagghu, molè tengnga malem, romana rajâ, kasorra, sopana, lembu', kèng sè toju' kocèngnga. Orèngnga ta' mèlo. Toro kadhâng ebbos nèka dâpa' ka roma, sè meddhem pokol 8, kèng sè cer-kècerran sampè' kol 2 pagghun ta' marè. Bhender. Bahkan è Bhângkalan nèka bâdâ orèng penghasilannya 700 juta, kèng mon terro ngèdhâ'âna ghi' ngontal pil tèdung. Mon ta' ngontal pil tèdung, ta' ngèdhâ. Bân malem kodhu ngontal pil tèdung. Sampèyan jhâ' bâdâ'â pil ngèdhing. Tèdung ètto'. Jhâ' muslimat, sapidato abit, mèghâ ju'-toju' ngèdhâ dâi. Jhâ' rèng anè pangajiân bisa ètompa' ap-sa'ap. Ca'na orèng soghi, nyamanna yâ dhâddhi rèng tanè, kalakowan ta' sibuk, sè èpèkkèr ta' cè' lanjhângnga, ta' mèkkèr karyawan, ta' mèkkèr gaji, ta' mèkkèr penghasilan. Cokop, ca'na sampèyan sè malarat. Nyamanna rèng soghi yâ, nompa' Fortuner, nompa' Pajero, romana tingkat, romana bâdâ AC-na. Kan sanèka. Nyaman nèka bâdâ è orèng, ca'na sè soghi sè nyaman sè malarat, ca'na sè malarat sè nyaman sè soghi. Lakar dhunnya nèka kennengngan ta' samporna, Bu. Adâ' sè samporna. Ca'na sampèyan sè nyaman dhâddhi kèyaè, ènggi kan? Ghântè mara. Apoter ka bârâ' ka tèmor. Alèng-lèng ka bârâ' ka tèmor. Bu, Kè Musleh Adnan. Kè Musleh, Kè Musleh kassa? Ghi, bâdâ sè orèngnga bâk konèng ghântengan ghulâ dhiddhi'. Iyâ, pong orèngnga tadâ', Bu, mon bâdâ tako' èkennèng bâlât ko'. Torè. Pas adhâbu, nyaman dhâddhi Kè Musleh. Kaonjhângan saarè ghân lèma kalè. Mon sèttong pangajiân èberri' 1 juta, saarè 5 juta. Kan sanèka pèkkèranna sampèyan, ta' ènggi? Sementara Kè Musleh, hadirin, obângnga ollè 5 juta saarè ompamana, santrèna è dâlemma sè adhâ'âr 1000. Sakalè atana abi' 6 juta. Saarè èdhâ'âri du kalè, saarè abi' 12 juta. Mara sampèyan ngoddhi mon ta' nangghing jhuwâl sabâna, jhâ. Kan ca'na sampèyan nyaman. Jâgâ ghi' lagghu. Molang. Marè molang, bi' tamoy. Marè nèka, mangkat. Molè kol 2 malem. Asarèn nyaèna la. Allah. Makè kaulâ padâ mangkat, ghi' lagghu molè kol 2. Ètemmo napang, Bu. È padâ remma'a mola napang, jâ, Bu. Ca' ghellâ'. Mara pola bâdâ jhândhâ mè' pola ghellem aghentang pan malem. Bâlikkè, bâlikkè. Bahaya rè, Ka'. Antar maso' bânnya' alumni Al Zaitun dinna' rè, Bang. Bâlikkè, bâlikkè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi nyaman nèka bâdâ è orèng, hadirin. Nyaman nèka bâdâ è orèng. Dhunnya nèka lakar kennengngan ta' nyaman. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Kalau ada orang mati, mustarihun." Orang mukmin itu kalau mati, istirahat. Mandhâr lanjhâng omor, Kè Musleh wafat, kèng istirahat. Mangkèn lesso ka bârâ' ka tèmor, ghi' molang, mangghi'i tamoy, nangghina ceramah, lesso èjâ-kajâ. Ta' ollè sakè', ta' ollè sèdhâ, ta' ollè madâ' remma, kan? Ta' ollè andi' kalowarga, andi' parlo, kodhu dhi' orèng kabbhi parlona. Kan ènggi. Sèdhâ orèng-orèng sè kadhi ka'dinto. Otabâ ajunan, nangghina tana', nangghina arabât lakè, arabât ana', dimma sè ghi' arabât sapè. Dimma sè ghi' nangghina ngajhi, nangghina bhâjâng. Sèdhâ kadhi sampèyan. Mustarih, istirahat dâri kata'nyamanan dhunnya. Karna kapan sèdhâ orèng kadhi sampèyan nèka bhâkal maso' sowarghâ. Bâdâ sè nomer duwâ', wa mustarahun minhu. Orèng matè nèka sè odi' sè istirahat, sè matè jân sara jân èporpor. Salaghi odi' la ta' nyaman, matè èporpor ghârâ-ghârâ ta' abhâjâng, ghârâ-ghârâ ta' ngajhi, ghârâ-ghârâ zalim ka tatangghâ, ghârâ-ghârâ nyakè'è orèng laèn. Matè èporpor, mustarahun minhu, sè odi' sè istirahat, tatangghâna sè istirahat. Kapan matè tatangghâna pas ngoca', "Alhamdulillah, capo' tompes sè malao'è ko'." Bâdâ sè sanèka, kan? Bânnya' èko. Coba bânnya' bâdâ dâ' iyâ, Bu. Engko' sè èambâ' molèna dhâggi' dâ. Mon ghi' anyama'a orèng aèng dâkkè' dâ, Bu, insyaallah salamet kabbhi. Mè' ta' salamet, jhâ' sampèyan muslimadan, bhender? Sampèyan tar ka pangajiân, bhender? Sampèyan abhâjâng lèma bâkto, bhender? È Ramadan sampèyan apasa, ènggi? Masalah kèng ampo sala, jhâ' manossa èro jhâ' sala sakalè, ta' bisa. Orèng sè palèng bhâghus nèka bânnè sè lo' toman sala, tapè sè sala tapè ghellem atobhât dâ' ka Allah. Na' sampèyan nèka lho. Kalambhi nèka sè palèng bhâghus bânnè kalambhi sè lo' toman kotor. Sampè' mangkèn adâ' kalambhi sè lo' toman kotor. Pastè kotor. Kalambhi sè palèng bhâghus nèka kalambhi kapan kotor tapè dhuli èkombâ. Makè la arghâna larang mon ta' bâ-kombâ, ta' kèra pareddhu. Dinah makè bâ'-jhubâ' kaènna, kèng pan kotor èkombâ, kotor èkombâ, insyaallah bersè. Kaulâ bân sampèyan ghellem along-polong, setiap apolong dhusana èsapora. Amin. Nga' mangkèn sampèyan nè, dhusana sampèyan èsapora. Amin. Sala sampèyan nèka èkalanjhâng omor. Amin. Sala sanèka ghi' ollè berkat tong-ngèdhângan. Bâdâna jâ, Bu. Mangkana kaulâ mangkèn nè mèghâ pidato sampè' kol 5, sampèyan ta' kèra molè. Ta' kèra molè, todus kan sè nèntènga berkat tong-ngèdhâng deh. Mangkana kaulâ pas pidato sampè' kol 5, sampèyan paghun ghu'-ongghu'ân dâ' iyâ. Kèng dâpa' ka romana kaulâ èpèsowè. Colong Holil cè' lanjhângnga èko. Arapa, billahi kè' tengnga ko' sè toju' aku. Hadirin, mandhâr bi' Allah kaulâ bân ajunan teppa'a ka orèng sè sèdhâna istirahat, bânnè tatangghâ sè istirahat, tapè kaulâ bân ajunan sè istirahat, artèna kaulâ bân sampèyan ka'dinto orèng bhâjjhrâ. Allahumma. Lalu bagaimana kalau kita masuk kategori orang yang celaka, umpama sèdhâ ngèbâ dhusa? Bi' ulama èdhâbuwâghi, makè rajâ dhusa sampèyan, makè la ahli alako ma'siyat, kèng mon è dhunnya adhingghâl na' poto sè saè, è dhunnya adhingghâl na' poto sè tako' ka Allah, jhâ' kobâtèr. Bi' ibâdâna na' poto, dhusana rèng towa sè sèdhâ nèka èpatadâ', èpaghemmet, èsapora. Amin, Allahumma. Mangkana saghus-bhâghussa kaulâ bân sampèyan nabung nèka bânnè pèssè. Sampèyan nyabâ' pèssè ka bank, sampèyan matè èrebbhu' bi' na' potona. Sampèyan andi' sabâ', sampèyan sèdhâ, sabâna èkala' bi' ana'na. Sampèyan kalambhi èlong-polong, matè, kalambhina èbâghi ka tatangghâ. Ènggi, kan? Sala bi' tatangghâ ta' èangghuy. Tako', Lè', kalambhina rèng matè, èko. Lalu tabungan terbaik itu apa? Auladan mubarakin, auladan abrarin, auladan sholihin. Na' poto-na' poto sè tako' ka Allah, na' poto-na' poto sè bhâghus, na' poto-na' poto sè bâdâ è lembaga pendidikan ka'dinto bhâkal adhâddhiyâghi rèng towana salamet. Perhatikan dhâbuna ulama, "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Sampèyan sè andi' ana' ngajhi, sampèyan sè andi' ana' ngartè èlmo aghâma, abhâjâng, apasa, bân asodâko, alako kabhâghusân, rèng towa sèdhâ, ana'na kaloppaè ta' ngosos. Ana'na kaloppaè lo' adu'aaghi. Ana'na kaloppaè ta' ngaholèn. Kèng ana'na abhâjâng, Bu, kèng ana'na ngajhi. Ghânjhârânna ana' aghili ka rèng towa. Tafaddalallahu bi kitabil aulad. Makè bi' ana' ta' èdu'aaghi, makè bi' ana' ta' èkhosos. Kèng mon ana' nèka ngajhi, abhâjâng, rèng seppo nèka sè matè èpasalamet. Amin. Torè, jhâ' mon è Madhurâ, ghi' èyaholèn, ghi' èdu'aaghi. Lo' èdu'aaghi mon bi' ana' aghili. Anapa? Ana' sè onèng ngajhi ghârâ-ghârâ bi' sampèyan sè èpangajhi. Bhender, kan? Mangkana pong ghi' odi', pabânnya' ana', Bu. Abu, èko. La ongghuwân, perhatikan. Mon andi' ana' lesso, èngghi mangkèn sè lesso, mangkana sampèyan mangkèn lesso ghârâ-ghârâ andi' ana', sèdhâ, mustarih, istirahat dhâri lessona dhunnya sampèyan, karè man-nyamana. Torè, mon pas sèttong ana' abhâjâng lèma bâkto ollè ghânjhârân 50, 50 èkèrèmmaghi ka rèng towa sè matè. Mon pas andi' ana' 10, bârâmpa, Bu? Ghu ta' 500 ghânjhârânna. Ajâ mon 10, mon ana'na 20, Bu. Rèng lambâ' nèka biyasa andi' ana' 20 rè, Bu. Èngghi, kan? Lambâ' ghi' ta' osom kabbhi, ro. Mon mangkèn sakejjhâ' maso' kabbhi, sakejjhâ' maso' kabbhi. Mon lambâ' kan maso' kabbhi, Bu. Maso' kè dâ' remma. Lah, mon lambâ' kan biyasa, kan, ghi? Biyasa lambâ' nèka. Andi' ana' bânnya' nèka biyasa. Mangkèn, ya bhunten ta' kecca' ghulâ, jhâ' rèngan malarat ongghu rembi' rè, Bu. Èngghi, kan? Kèng coman orèng binè' rembi' sakalèyan. Kayaumin waladathu ummuhu. Kayaumin waladatha ummuha. Rembi' sakalèyan sampèyan. Dhusana sampèyan korpas tadâ' sakalè, Bu. Sampèyan lahir, ana'na kalowar. Ana'na nèka ta' andi' dhusa karna anyar rembi' embu'ung. Kayaumin waladatha ummuha. Dhusana korpas tadâ' sakalè. Mangkana rembi' bân taon, Bu. Ma' lè korpas kabbhi. Dhusana. Oh, korpas bân orèng aè, ko. Nyangghu gratis. Rembi' nèka nyangghu gratis. Sampèyan, Bu, sampèyan nèka kan malarat luar biasa, ta' èngghi? Ta' padâ sowarghâna sampèyan bân sowarghâna kè'-lakè' sè attas, Bu. Lo' padâ. Nyaman andhing sampèyan. Jhâ' sampèyan ngandhung 9 bulân. Ajo ka roma ngandhung. Èngghi, kan? Sampèyan lahir, sampèyan nyosowè salama 2 taon. Sadhâjâ malaratta sampèyan nèka adâ' sè gratis. Orèng binè' ngandhung, neng-enneng, ètorès maca istighfar. Rèng lakè' mon ta' akebbhi', ya lo' ollè-ollè karo ollè aroko'an dâ' iyâ. Rèng binè' ètorès maos istighfar. Dhâddhi lo' gratis lakona sampèyan nèka kabbhi. Èngghi kèng mandhâr bi' Allah rembi' mandhâr ghâmpanga. Lahir mandhâr ghâmpanga. Kan sanèka, èngghi. Tinggal mangkèn rembi' bân taon, sè pentèng lahir ghâmpang. Ghulâ andi' sapopo, Bu, è Banjarmasin. Nèka èngkè' tabu' ka jeddhing, nèkanè hajhât. Kalowar dhi' adâ'. Ana'na lembi' kalowar, Bu. Napa nè? Ollè bâdâ adâ' mon sè budi laèn, sapa sè ngoca'? Arè bahaya arè, Ka'. Arè ghulâ ghu mon ngoca' ghulâ polè jhâ' bâgintar, arè bahaya. Wah, lèbât adâ' mon di-budi laèn èko. Ghulâ ta' tao bhidhâna adâ' budi. Jhâ' mara kèdingngaghi, Bu. Mara kèdingngaghi, kan. Sapopo ghulâ nèka bânnè kèng rembi', kèng kè' tabu' nèkana hajhât. BAB ca'na rèng kanto, nèkana hajhât, ka jeddhing. Pan ajjhân bânnè nèkana hajhât, ana'na sè kalowar, sakèng dhâri ghâmpangnga. Dinah kor ghâmpangnga nèka makè rembi' bân taon. Ta' osa ajjhân ghibâ abâto' kalowar dâ' iyâ. Ghibâ asim nganto' dâ' iyâ. Amin, ko, Bu. Oh, teppa' karè ngapa dinna' rèya? Èbâto'aghi ghâmpang rembi' kèng lepas mreddheng kabbhi. Mandhâr ghâmpanga rembi' ta' apa-apa. Mandhâr bânnya'a pottrana. Mandhâr bhâghussa kabbhi. Arapa? Karna mon pottrana sampèyan bhâghus, sampèyan sèdhâ nyaman long-molong ghânjhârân. Amin. Nèka sè èkarebbhâghi. Mangkana mon orèng Madhurâ nèka, sampèyan coba. Ghu ta' mon orèng lambâ' sampèyan sè tarètan bâdâ sè lèma', bâdâ sè pètto', bâdâ sè bâllu', kan ghi? Mon mangkèn, duwâ', tong, tello', sè tadâ', sè tadâ', sè ta' andi' ana', sampèyan kèng èpamaso'a sowarghâ kalabân sabbhârâ. Dhâddhi sampèyan ta' osa kèr-pèkkèran, sè bânnya' ana' maso' sowarghâ kalabân ana'. Kèyaè, dhân kaulâ asarat man ka' kamman ta' lem andi' ana'. Pajembhâr sampèyan, pahusnudzon ka Allah. Sampèyan bi' Allah ta' èpamalarat, ta' èpamaso' sowarghâ kalabân sabbhârâ. Bâdâ maso' sowarghâ jhâ' kobâtèr, Bu'. Mè' ta' maso'a sowarghâ jhâ' sampèyan abhâjâng saarè samalem lèma kalè. Mè' ta' maso'a sowarghâ jhâ' sampèyan nèka ghâdhing orèng, bâdâ paona orèng ta' èkala'. Mon lotto', mon messa' pas ènaè'è. Jhâ' sampèyan ghus-bhâghus kabbhi, muslimadan entar, èngghi kan? Mon ta' mèlo berkat pas èrasanè. Tapè bânnè kanto, rèng bârâ'. Dâ' bârâ' rong-ngèrong ro. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ana' nèka fungsina nèka, hadirin. Ana' nèka fungsina adu'aaghi, adu'aaghi, adu'aaghi nèka sè èkarebbhâghi. Mangkana èsabâ' ka pondhuk, èpangajhi Al-Qur'an, insyaallah bhâkal salamet. Kèng dân ghulâ man-ka'dimman ngabâlâ. Ana' nèka mon terro bhâghus, sèttong sè kodhu èjâgâ. Dhâbuna para ulama, "Idza tabat aslul mar'i tabat furu'uhu." Mon bhungka nèka saè, buwâna pastè saè. Ca'èpon orèng Jakarta, "Buah itu jatuh tidak jauh dari pohonnya." Ca'èpon rèng Aèngdhâkè, "Mon bâdâ lèncak, pastè bâdâ burumana." Ca'èpon orèng Bhângkalan, "Mon kabher ta' kèra abudhu' tèkos. Mon lajing pagghun abudhu', mon orèng bhâghus pagghun ana'na." Sampèyan ana'na terro saè, yâ, jhâ' ngarep ana' bhâghus, sampèyan pabhâghus kaadâ'. Mon sampèyan ta' bhâghus, mon sampèyan maèn Facebook ketto', maèn WA malolo, jhâ' sala'aghi ana'na mon ana'na nèko Upin Ipin. Arapa? Sampèyan. Kan mangkèn na'-kana' HP teggu'na kan, ghi? Sè èkakandhâ sè bâdâ è HP, bhender? Èsoro mellè Sarimi rè, ètanya'aghi dâtengnga, "Bâdâ soso'na?" "Kamu nanya." Bimbung lagi sandal, "Ajhuwâ polè, pentong bân sandal rèya." "Gak bahaya, ta?" Sandalla èpentongngaghi, lopot, ta' ngoca', "Selebewek." Ollè dimma jiyâ? Yâ ollèna HP jiyâ. Yâ, ghulâ pidato lè 5 arè ngara è Sorbhâjâ. Ghulâ pidato, Bu'. Dhâddhi, molaè nèka awal adâ' rèng bisa asalaman. Maso' ka mobil, pas bâdâ rèng binè' asapèdaan nabâng. "Kiyaè, kiyaè," mokka' kaca ghulâ. "Saranghaeyo," èko. Ka ghulâ dâ' iyâ. Jhâng kabina ngara ko bi' ghulâ ta' man-toman sakalè. Ollèna rèya, Bu'. Mon rèng towa bhâghus, ana' bhâghus. Bu', torè. Orèng nèka mon rèng towana bhâghus, ana'na makè jhubâ', bi' orèng nyangghu bhâghus. Mon rèng towana jhubâ', makè ana'na bhâghus, orèng curiga. Bhender? Rèng lakè' ta' ajâng-bhâjâng, embu'ung ta' ajâng-bhâjâng, tatangghâ èrasanè. Ghighir tho' ka tatangghâ, la nyala tho'. Andi' ana' pas ana'na bhâghus. Tatangghâ lo' parcajâ, ro, makè ana'na bhâghus. Pas andi' ana' binè', bâdâ orèng mènta'a, kabbhi alang-lang. "La, Cong, jhâ' mènta ana' nganu, Ju'. Bhunten, ana'na bhâghus." "Eh, kakè ta' tao rèng towana, jâ, èko." "Ana'na bhâghus, Cong. Ca'na rèng Aèngdhâkè, ro. Kalènthang jiyâ buwâna moronggi. Pola rèng towana ngalanthang makè budhu'na dengghi." Ta' parcajâ. Èngghi, kan? Bâlik mangkèn. Rèng towana bhâghus. Soleh, alim, ibadah, embu'ung, soleh, bhâghus, ibadah, ana' teppa' ka sè lopot. Tar ka tatangghâ, mentong kaca. Dhing orèng ka'-bungka'an, èparobbhu kabbhi. Tatangghâ sè ghighirâ tako'. Torot-torot, helap. Bânnè helap, masakkat. Kèng polana rèng seppona orèng soleh, makè ana'na nèka mellèng. Adhu, kèyaè ta' langkong kèyaè nyo'on barokana èro-sèrèpowaghi. Arapa? Pottrana orèng soleh, pottrana orèng saè, hadirin. Dhâddhi, ana' nèka napa ca'na rèng towa. Mon rèng towa bhâghus, ana' nèka pastè bhâghus. Sampèyan pottrana terro bhâghussa, sampèyan pabhâghus, ana'na bhâkal bhâghus. Sampèyan kan la muslimadan nga' nèka, pottrana sampèyan bhâkal bhâghus budiyân. Orèng sè lebur ka orèng alèm, orèng sè lebur ka orèng alèm, maka pottrana bi' Allah bhâkal èpaalèm. Amin. "Fa in lam yakun waladuhu aliman," mon pottrana ta' alèm, "kana hafiduhu aliman," kompoyya bhâkal alèm. Sampèyan mangkèn bâdâ pangajiyân entar, bâdâ pangajiyân entar, tèngghu pottrana sampèyan, ghu ta' bâdâ sè alèm. Amin, Bu. Allah, cengngeng. Dâ' iyâ mon ngatela' rèng ghântheng kakè, Bu. Malo akidub sakalè. Mon bâdâ orèng lebur ka rèng alèm, sareng Al Habib Umar bin Hafid. Coba toraè, mon bâdâ ibu lebur ka pangajiyân, mon bâdâ rèng binè' lebur ka orèng alèm, ka orèng soleh, tèngghu, pottrana bhâkal alèm. Fa in lam yakun waladuhu aliman, kana hafiduhu aliman. Mon ana'na ta' alèm, kombhâyâ. Mon kombhâyâ ta' alèm, pèyong. Mon pèyong ta' alèm, kerreppekka. Mon kerreppekka ta' alèm, ana'na kerreppek. Mon ta' alèm, kombhâyâ kerreppek. Mon ta' alèm, pèyong kerreppek. Mon pagghun ta' alèm, kerreppekka kerreppek. Terros pek-kerreppek ka bâbâ jâ. Pagghun bâdâ sè alèm. Buk, nè, Kholil Yasin, nè, sapora, sapora. Ghulâ enten ta' alèm, Buk, karna ghulâ lakar ta' ngajhi. Ghulâ èyonjhâna ta' kèng polana mowa neng arèng Messer, kan? Dhâddhi, pentong sakalè. Arè kèdingngaghi ghâllu. Iyâ, ngarèng. Ta' kèra parcajâ sampèyan, Bu. Mon ghulâ ngarèng Arab, lo' parcajâ, kan? Ta' kèra parcajâ, ghulâ bhâi ta' parcajâ, Bu. Perhatikan, perhatikan. Kholil Yasin nèka mè' èjhâng-onjhâng, perhatikan. Ghulâ sering acarèta. Ghulâ nèka, mon bi' ghulâ èghâressa mangkèn, ghulâ nèka kan cè' malarat lambâ', Bu. Ana'na rèng malarat, ana'na rèng tanè ghulâ nèka. Asli ana'na rèng tanè. Èngghi, ghulâ nèka rèng Bangladesh. Bangkalan Desa, Bu. Nyellet. Ana'na rèng tanè ghulâ nèka ketika ghi' kènè', bapa' bân embu' nèka atellaghân. Omor 3 taon, ghulâ èdina'aghi bi' rèng seppo. Rèng seppo lakè' nèka ongghâ ka Pontianak. Rèng seppo binè' ghulâ alakè polè noro' lakèna dâ' ka Balikpapan. Akhèrra ghulâ èsabâ' è pondhuk. Dhâddhi perna è pondhuk. Mè' ta' perna jhâ' molè adâ' orèng è roma. Bapa' tadâ', embu' tadâ'. Iyâ neng è pondhuk adâ' pèlèyan polè ghulâ. Ca'na rèng Bhângkalan ghulâ nèka, kè' tabu', kè' cèthak, tambâna mènnya' potè. Noro' bapa' èdina mangkat, noro' embu' alakè polè. Dhâddhi ghulâ nèka, hadirin, bâdâ è pondhuk, bâk abit ghulâ mondhuk, Bu, kèng ta' ngajhi ghulâ, terros terrang, mancèng. Mancèng. Mangkana ghulâ mon ka bârâ'na jhuko' pancèngan nèka tokang kabbhi, sambudur, dellek, kontèra', mojair, siyongan, berkong nèka tokang kabbhi ghulâ. Nyarè kèjhing apa ghulâ? Bâdâ, èngghi kèjhing, nyamana kerrang-kerrang songay ro. Ca'na rèng Bhângkalan kèjhing. Dhâddhi, lakona ghi' sanèka mancèng ghulâ, ta' lè-molè. Arapa? Molè ka roma tadâ' orèng. Ghi' neng è pondhuk, bâk abit ghulâ, molaè taon 98 sampè' 2015. Dhâddhi sekitar 18 taon bâdâ è pondhuk. Amolaè lambâ' ghulâ ghi' kènè', sampè' mangkèn pagghun kènè' rèya. Jhâ' jhelling bhungkana. Pa-apa jâ mon bhungkana kènè', buwâna samangka. Mon bhungkana kèng buwâna èkampa'è ta' èabi', Bu. Kondur, terrong, tèmon, langkèr. Èngghi buwâna kènè', anu. Ya, ghellâ', mana, mana, mana. Dhâddhi, ghulâ bâdâ è pondhuk. Ghulâ nèka rèng, mè' jhâng-onjhâng, perhatikan. Dan ghulâ yakin sè partama, ghulâ nèka molaè ghi' è pondhuk ngamallaghi sholawat. Ana mè' ghâbâlâ, mè' polana endâ' sampèyan. Sè partama, dhâddhi ghulâ ghâressa barokana sholawat. Nomer dua, ghi' barokana ghuru. Karna ghulâ è pondhuk nèka palèng lebur mon èkon-pakon ghuru. Molaè ghi' kènè', ghuru ghulâ nèka dhimèn aroko' Djarum. Kè Haji Abdullah Dahlawi Zarkasi, nèka aroko' Djarum. Dhâddhi mon ghi' lagghu ngologhân santrè untuk mellè roko' bân ghi' lagghu. Ghulâ dhuli mangkat dâ'-adâ' mon èolok. Arapa? Terro barokah. Bânnè, soso'o ngèbâghi biyasa. Dhâddhi, ini termasuk santrè soso' ghulâ nèka, Bu. Dhâddhi mon la pas mangkat, pas karè 300, pas èbâghi bhunga, ya Allah. Ter dhuliyâ tadâ' roko' kèyaè dâ' iyâ. Ma' lè èsoro polè. Nomer tello', perhatikan. Rèng seppo dân ghulâ, rèng seppo binè' ghulâ nèka dhimèn cè' leburrâ ka pangajiyân. Dhimèn penceramah nèka sè terkenal Kè Haji Sowi Aziz. Taon 90, ghi? È Bhângkalan nèka bâdâ Kè Badrus Soleh, pas bâdâ polè Kè Jawahir Tabiru. Tello' nèka. Mon daerah tèmor ta' onèng, jhâ' lambâ' jhâu, Bu. Sumenep Bhângkalan ta' mangkèn, polana kendaraan la ghâmpang. Rèng seppo dân ghulâ nèka lambâ' mon bâdâ pangajiyân, makè jarak 5 kilo adhârâ' mon bâdâ pangajiyân, ngajhi. Ngèbâ rekaman tip, ro, èrekam kabbhi kèyaè nèka sampè' kasètta bânnya'. Dhâddhi dân ghulâ kèr-pèkkèr mangkèn, mungkin barokana sholawat, mungkin barokana ollè soso' ghellâ', ro. Ya mungkin karna rèng seppo dân ghulâ toman lebur ka kèyaè, toman lebur ka pangajiyân, mangkana ghulâ mangkèn pas èjhâng-onjhâng nèka. Mon ghulâ dhibi' napa? Èlmo ta' andi'. Mowa ya pas-pasan. Ya pas cè' ghântengnga kan panè jhelling abit ghi. Bânnè anan kèyaè. Mangkana, mon sampèyan mangkèn pas ngajhi muslimatin hadir nga' nèka. Mangkana jhâ' kobâtèr, sampèyan bhâkal budiyân bi' Allah èpadhâddhi pottrana orèng-orèng soleh, orèng saleh. Bânnè kèyaè, jhâ' makè ghulâ rèng seppo lakè', rèng seppo lakè' ghulâ bânnè kèyaè, Bu. Bânnè, rèng tanè. Mangkana rèng seppo ghulâ, bi' ghulâ serrèng èkabâlâ ro' pangajiân. Bapa' ghulâ nèka nyamana Marikan, Bu. È dimma bâdâ kèyaè anyama Marikan, Bu? Ijâ orèng tanè bapa' ghulâ nèka, asli orèng tanè. Bi' orèng motngaghi sèra nyamana bapa' sampèyan. Kè Yasin, bânnè. Kholil Yasin nèka nyamana ghulâ. Ghulâ nèka lambâ' nyamana dâ'-adâ'eng Zaini. Lahir nyamaè Zaini, pas bi' Burca. Lambâ' mon satèya ghântheng ajâ. Ya tako' janda pas burung sè endâ' ka engko' dâggi'. Dâri Zaini ghulâ pas èobâ Kholis polana kè' sakè'en. Ènyamaè Kholis, alhamdulillah, matè ghulâ. Marè matè ghulâ. Sampè' mangkèn pagghun dâ' iyâ. Pagghun odi' maksoddhâ. Akhèrra polana pagghun sakè' ghulâ pas ènyamaè Kholil Yasin. Bapa' ghulâ ghi' nyamana Marikan, bânnè Yasin bânnè. Kholil Yasin nèka nyama ghulâ kabbhi. Bi' orèng tanya'aghi, "Sèra nyamana bapa' sampèyan?" "Èngghi Marikan, yang kèng lè ta' kalao colan, kèng bapa' ghulâ nèka rèng India ko bi' ghulâ." Empa' satarètanan, Shahrul Khan, Salman Khan, Amir Khan, pas Marikan jâ dâ' ngodâ. Mangkana mon ghulâ pas pangajiân, Pak. खुशियाँ हर हम सहती है, फिर भी ये चुप रहती है। Orèng sè nèko pas ngoca', "Torot kana' ponakanna Shahrul Khan juwâ, èko." Pon, mangkana jhâ' ambu sampèyan alako bhâghus ghi. Jhâ' ambu dhâddhi muslimat ghi. Jhâ' ambu ngajhi ghi. Karna mon sampèyan pagghun saè kadhi ka'dinto, toraè, toraè. Pottrana sampèyan nèka bhâkal bâdâ orèng sè alèm, sè bhâghus. Toraè. Neng kètab Ta'lim nèka èterrangngaghi. Al Habib Umar bin Hafid adhâbu, "Mon bânnè ana'na sè alèm, pastè kompoyya sè alèm." Sampèyan nèka, mon lopot, Bu, sampèyan lebur kèyaè, lebur pangajiân, pas lopot, entarè ka Bhângkalan, mènta kabin mayu ka engko', Bu. Pon, mandhâr èpaistiqoma'aghi, Bu, ghi. Dhâr èpasayaghi. Mandhâr èpalebur kabhâghusân. Insyaallah pottrana sampèyan bhâghus sadhâjâ. Bân samoghâ pottra-pottra sè bâdâ è ka'dinto èpadhâddhi na' poto sè ahli Al-Qur'an, na' poto sè bhâghus, na' poto sè saè. Amin, Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Hah? Nambâ'â. Adhu, mon du kalè ta' kowat ghulâ, Bu. Bâh, bânnè. Marè kèdingngaghi ghâllu. Bu, bahaya. Bâri' apa? Sè bâri' bonus jâ mon laghânan rowa, Bu. Laghânan rowa ngonjhâng bân taon, ngonjhâng-ngonjhâng mènta bonus. Ngonjhâng dâ'-adâ' mènta bonus. Bânnè karo bâdâna makè modâlla ghemmet dâ' sakalè. Nah, ngonjhâng polè. Kèng mon kèng laèn bâkto makè mènta lèma kalè aghi' bisa, Bu. Mon sakejjhâ' èsoro du kalè ta' lesso, Bu, gitu. Akan dâri ya, pettong bân dia sakalè. Sapora, sambi aghâjâ' ta' ghi, Bu? Sanèka ghi jhâ' la akhir zaman, Bu, ta' èpasanèka sampèyan ngèdhâ. Kèng pos-ngaposè sampèyan lè ta' ngantok. Kan bhinar, kan? Ghulâ sè lesso tèghâ lèca'. Lèca'-lèca' dhiyâ paghi' ro du kalè. Korang kè. Korang kè, èko. Saporana, Li. Alè' maksoddhâ kan bânnya' sè ngodâ'ân bân ghulâ nèka. Pon, saka'dinto sapora. Meskipun kalabân bahasa sè ta' tersusun rapi, tapi intina, intina. Pertama, perhatikan. Sampèyan èpangghi jhâ' bhâkal salamet è dhunnya akhèrat, sampèyan èpangghi jhâ' bhâkal dhâddhi orèng bhâjjhrâ dhunnya akhèrat, ka'dinto ketika na' potona sampèyan na' poto sè soleh bân solehah. Sampèyan bhâkal. Dâ' remma carana na' poto nèka ma'lè soleh? Sèttong, rèng towa kodhu pabhâghus kaadâ', karna ana' nèka kacana orèng towa. Dhâddhi, mon rèng towa bhâghus, ana'na pastè bhâghus. Karna mon macan, pastè abudhu' macan. Mon tèkos, pastè abudhu' tèkos. Jhâ' arep enthok abudhu' ajâm, mon ta' kèng èyaremmaghi tellorra. Dhâddhi, mon la rèng towana bhâghus, ana'na pastè bhâghus. Mangkana, dhâbuna ulama, "In lam yakun waladuhu aliman, kana hafiduhu aliman." Mon sampèyan la soleh, bhâghus, lebur ka ulama, ka bâbâna pastè bâdâ sè alèm. Mon bânnè ana'na alèm, kompoyya alèm. Mon bânnè kompoyya, ka bâbâ, ka bâbâ pastè ghi' bâdâ nèka. Ta' kèra kalèro. Jelas, ènggi? Torè, saka'dinto. Mayu akabin, Lè', mayu. Empa' tobu ghâbi ko'. Taman sengana. Mon orèng patè' èbâghi toron, padâ bhântang binè kakè rèya. Orèng la toronna terros, terros. Bâ' pangajiân maksodda. Nyaku ta' lesso bâdâ è attas, iyâ. Oddhina sakalè neng ka attas sampèyan. È attas dinna', Bu', maksodda, Bu'. Sapora, sapora. Nanti bi' Allah tapangghi polè neng kasempatan sè laèn. Dâlem kabâdâ'ân sehat bân kèngèng ridhoèpon Allah. Sapora, Ka', ta' langkong sapora, Ka', ghi. Sampèyan ghâjâ' ngaposè rajina sampèyan rè, Ka'. Nèka bulân dhi bungkona la ruwet bi' bâ-kombâ, ra-kora, kreditan mekkar dâggu' dâpa' dhâddhi. Èghâjâ'i malè. Nèka mon padâ pa' kanto bâgi naraka, molè polè rè, Ka'. Makè ta' ngajhi, sèna karo naraka èko. È roma la naraka, dâpa' dinna' naraka polè. Dhâddhi kèng ngaposè rajina sampèyan nèka. Èngghi nèka kan kèdhi' insyaallah molaè jembhâr nèka insyaallah kèdhi' lo' patè malarat nèka, iyâ. Insyaallah ta' kèra napang nèka. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Du'a. Reng-sareng, ghi. Areng-sareng, du'a reng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahummarhamna bil waj'alhu lana wa nura. Allahumma minhuma wa 'allimna minhuma warzuqna. Ana wa atra waj'alhu lana. Allahumma akhtimna bi husnil khatimah. Waj'al akhira kalamina bi qawli la ilaha illallah. Warhamna wa jami'al hadirina idza sirna wa saru min ahlil qubur. Fa in lam tarhamna wa man yarhamna ghairuka ya mujibas sa'ilin. Allahumma adkhilnal jannata ma'an nabi, fa innahu awwalu man yadkhuluha, wa anzilna ma'ahu fi qusuriha, fa innahu awwalu man yanziluha. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal bin Nabi. Wa bi ummil. Walhamdulillahirabbil alamin. Ta' langkong sapora ghi, Bu'. Luar di kanto padâ ta' andi' dhusa ghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.